Kunalamalanga lafanana nalawa, so funa ukuthi sikubonakalise ukujabula kwethu. Sibonakalise ukukhumbula kwethu empeleni naNkulunkulu nawukhumbula nakakhipha sive saka-Israyeli eGibhithe, lo mkhosi lowentiwa lakwase uyayaletela uNkulunkulu ukuthi lokhu kufuna ukuthi kube yinto leniyentako ibe sikhumbuto, kusho bantfwana benu bati ukuthi uNkulunkulu wake wanentela intfo lenjengale. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda lokho ukuthi nakunento leyentiwa leletha umehluko empilweni yethu, kube nesikhathi lapho sihlala khona sikukhumbula, ngisho nebantfwana bethu bakukhumbule lokho uNkulunkulu nakasendele kona. Inkosi ebemusa isibusise. Sitawuvula emabhayibhelini ethu bazalwane, sitawufundza, sicala ngifundza indzawo letintsatfu nje kuphela, bese sesingena evini sesiyathandaza. Incwadi yemaHebheru chapter 4 la sitawufundza khona verse 14 sigcine ku 16, noma ungenta lo 14 na 16 umece lo 15 lo utawufundza. Bese incwadi yemsebenti wabapostoli chapter 1 sifundza verse 9 to 11. Seyincwadi yemsebenti wabapostoli sifundza chapter 27 sifundza khona verse 31. Hebrews 4 verse 14. Njengoba sinempristi lomkhulu kakhulu, Jesu indvodzana yaNkulunkulu, lodzabule emazulu, asibambelele kiso sivumo sekukholwa kwetfu. Lo mpristi wetfu lomkhulu akasiye lowehluleka kuvelana natsi ebutsakatsakeni betfu, kodvwa walingwa ngayo yonke indlela njengatsi, noko akazange one. Ngakho-ke asisondzele ngesibindzi esihlalweni semusa, khona sitewemukela sihawu, sitfole umusa lotasisita ngesikhatsi lesifanele. Acts chapter 1 verse 9 to 11. Emva kwekusho lokho wenyuselwa ezulwini basambuka, lifu lamsusa emehlweni abo. Babelokhu babukisisile etulu nakahamba, kwase kubonakala emadvodza lamabili embetse letimhlophe emi eceleni kwabo. Atsi kubo, "Madvodza aseGalile, nimeleni nibuke etulu? Lo Jesu lotsetfwe lapha kini wayiswa ezulwini uyawubuya futsi ngayo yona leyo ndlela njengoba nimbonile nje aya ezulwini." Acts chapter 27 verse 31. Acts chapter 7 verse 31. 27. 27 verse 31. Kodvwa Pawula watjela lendvuna yembutfo watsi, "Nangabe labashayeli balomkhumbi babaleka, kute lotawuphinda lapha emkhunjini." Ngakho-ke emasotja ajuba letintsambo letatisimise sikebhe, asiyekela sahamba. Lilanga lase litawuphuma. Ngako Pawula wabancenga bonkhe kutsi badle kudla, watsi, "Senicedze emalanga lalishumi nakune solomane ningadli lutfo." Amen. Inkosi bazalwane iyayibusisa kufundwa kwelivi layo. Namhla emini. Amen. Lala la sifundza khona bazalwane kulo Hebrews chapter 14, I mean Hebrews chapter 4, uNkulunkulu wembula kumpostoli bazalwane lendzaba yekunyuka kwaJesu nendzaba yebupristi baJesu, lokho kokuthi Jesu uvetwa lapha angumpristi lomkhulu, andlule athi ngetulu kwalokuba ngumpristi kwakhe Jesu ubesuba nemandla to pass through heavens, abe seceleni kwaNkulunkulu, ebuseni kwaNkulunkulu. Ngetulu kwaloko bese highlighta emagama lathi lo mpristi lakhuluma ngaye umpristi lo Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu. Inkosi enemsayisibusise. Na umuntu ke lofundza kweBhayibheli utawukhumbula ukuthi ngekwesibhayibheli bupristi bekuchanga endlini yemaLevi. It was a Levitical priesthood nawufundza iBhayibheli. So the apostle ukubeka akucacisele ukuthi lo Jesu lesikhuluma ngaye lo akachamuki ngaleli layini lebupristi bemaLevi. Inkosi enemsa isibusise. Endlule bese umthinta athi kule indzawo uta in the order of Melchizedek, lokusho ukuthi lo Jesu lo umpristi lo akadalwa ngaleli line lokuthi une lineage, uyatiwa ukuthi endlini ya-Aaron mase bese kudalwa la Jesu. Uthi no, le priesthood yaJesu ayilandzeli line lemaLevi, but yena uchamuka kule order yaMelchizedek, ngoba Melchizedek iBhayibheli litsite abe umuntu lode siqalo lode nesiphelo. Inkosi nemsa isibusiso. So uthi ke thina sinempriest lo kanjalo ke thina bantu bakaNkulunkulu, noma ke thina lesikholwa kuNkulunkulu, bese uthitha indzaba lethi lo priest lokuze limnike isigaba sekuthi is a high priest, usetula, ngoba lama priest na umfundi weBhayibheli utawati ukuthi bebanetindlu, beba nebapriest laba bakhona, bese kuba nalongetulu kwalama priest. That is why na Zachariah kuthiwa kwakuyinkatho yakhe yokuthi ashise impepho as a priest, lokho ukuthi bebaba khona lama priest labanye, bese kuba nalongetulu kwalama priest labo. Uthi ke Paul, lo priest lo Jesu ungetulu ngisho kwalama priest lababo Aaron, bebanike emandla yokuthi bakhone ukungena endaweni legcwele bebe abapriest bebe la, bese umpriest lomkhulu uba nemandla ekungena even ku the Holy of Holies, lo priest lomkhulu. Inkosi enemsa isibusiso. Uthi ke lo wethu umpriest lo Jesu ukhone udzabule emazulu. Inkosi enemsa isibusiso. Ngake kuyichazile indzaba, wathi kube angakenyuki Jesu kwakuyoba nenkinga, ngoba lo mpriest wabo Aaron, ithi iBhayibheli, bekangena kanye lapha yokubhekana isihlalo semusa once ngeminyaka, but lo mpriest lodzabule emazulu, lithi iBhayibheli, uhleti ngasemnene kwaNkulunkulu. Lo uhleti wena la, lo mpriest uvela ungekhathi kwanyalo eceleni kwesihlalo semusa, bringing his own blood ukuthi labantu labanenkalini nobancusela mina la as a high priest lesenhleti naNkulunkulu. Inkosi enemsa isibusiso. So nawuyibuka ke le ndzaba ingena endaweni legcwele, lithi iBhayibheli bebeka labantu, ngoba lo priest abengahambi ejwana lokuyongena lapha, kwakunetindzawo la bebakhona ukumbona khona, bese kuba nendzawo la bangasakhoni ukumbona khona. Sikanye kanye, bazalwane. So uthi ke abesekangena lo priest, angena la kule holy place, bakhona ukubona ukuthi okay, nyalo sila, bamgabisela, bamgabisa bona nakangena holy of holies. So ngena yedwa lo priest lekufuna ukuthi naye abe ahlobe kahle, ngoba naye kungenteka asangenile lapha angetabuya. Uthi ke Paul nalapha lasibuza khona, Acts chapter 1 verse 9 wakhona, lithi iBhayibheli na Jesu as a priest kwaba nesikhathi la kwabita khona ukuthi abe nebantu labantu abambuka umpriest nakalungela kungena endaweni lengcwele, bambona umpriest ukuthi okay, umpriest lokhulu uyenyuka nyalo. But there is a time la kasangena kule veil efaka Holy of Holies, ithi ke iBhayibheli ku-Acts, the cloud bese liyamvimba lo priest lomkhulu kuze kuthi abantu abasemhlabeni bangasamboni umpriest lomkhulu nasangena Holy of Holies, ngoba sendzawo lengeke akusavumi lokho ukuthi umpriest nasangake Holy of Holies babe bambona labanye ngalo. Lithi ke iBhayibheli kwabekwa a veil lapho kunowa lamhlabeni, but the symbolic yasezulwini ithi then there was a cloud that covered him, ukuthi longala kweveil akasamboni umpristi omkhulu nakadzabule emazulu angena esihlalweni semusa. Inkosi enemsa isibusiso. Bese uthi ke lo mbhalo weBhayibheli nakahleli khona kulesihlalo, ngoba lo priest wasemhlabeni lo-Aaron abethi angafika lapha kulesihlalo semusa anyenyetele kani once a year, bese phinde kuthathiwe, but upriest lomkhulu kulesihlalo semusa lokwathi, hayi Nkosi, nalo yakubheketela on a daily basis, uhleli akaphumi kule Holy of Holies lo priest lomkhulu. Inkosi enemsa isibusiso. Ithi iBhayibheli ku-Ephesians nala kahleli khona uNkulunkulu noma na Jesu nakadzabula la, alithi iBhayibheli wayezulwini Jesu, lithi wadzabula far beyond even the heavens, wenza waya. Inkosi enemsa isibusiso. Lala lakasimelele khona, athi nakabhala Paul ahlathi nama ngathi kungiconfuse lokuthi njengoba unyuka in the physical, ngabe solo bekakuphi umtimba naye, akasamani lokuthi nakadzabula lamazulu bambuka usadzabula kule physical noma sowudzabula sowushini, I don't know, but kunomtimba la nyuka ngawo wathelela ngani kwemazulu. Inkosi enemsa isibusiso. Wamela mina, wamela nawe lapha kulesihlalo senkosi. Ngisho senkonzo yasenshini, bazalwane, inkulu kangako lokuthi sine sibe nempriest. Longakasingeneli kanye. Longene wahlala khona lapha esihlalweni senkosi futhi angangeni letingadi kumbe letithelo wangena neyakhe. Wathi wahlekwa ngini enginawuhlala la cela kwalesihlalo senkosi. Ngancusela imihla nemalanga. Uthi umpostoli asibambelele ke lesivumo salethemba lethu leliKristu because the people lasentela tona Kristu tingummangaliso lethu. Umuntu wadzela kuphila kwakhe. Uyadala. Hallelujah. Amen. Ngibeleni bazalwane sikhulume phasi kwesihloko lesithi bazalwane batamshaya. Phasi kwesihloko lesithi a word from God is sufficient. A word from God is sufficient. Ithi le ngilosi lapha Acts chapter 1 9 njengalokhu lo Jesu nimbuka enyuka kanje. Ngalelinye ilanga uyachamuka noJesu. Ngale ndlela yona lelibona nyuka ngayo. Inkosi enemsa isibusile. Kodwa umpristi nangabe abuya make sifunze achamuka lapha khona ufolisa akaphuma lo priest. Sive sakaIsrael bekusitshela ukuthi lokhu bekuyokwentiwa lapha the atonement of sin. Shothi kuhambe kahle. Manje bengakahambi kahle. Abengabuyi lo priest lapha. So nayithi le ngilosi ngalelinye ilanga lo Jesu ayithi kungenteka ithi utawubuya lokuthi sho ukuthi whatever process ebeyentiwa ihambe kahle ukuthumela Jesu asenyuka sayezulwini uthi siyazi njengaloku nibuka kanje lo priest lokhulu ngalelinye ilanga utawubuya lokusitshela sine ukuthi le process uNkulunkulu bekayele ihambe kahle because le name sayisibusisa but now lizulu ke line challenge bazalwane noma ke line challenge noma line crisis noma line ngcinamba kunathi igama lelingathi ukuthi silive kahle bazalwane labangalikholwa livi lelikhulunywa nguNkulunkulu. Haleluya. Labazalwane emakholwa langakholwa ngesikhathi sikanamhlanje ekugcina. Lekuthi nasakubhulwe into letinjenga Jesu kube nebantu labangakholwa lokuthi ngalelinye ilanga lo mpristi lomkhulu utawubuya. Empeleni kuyo basiniketa nesiqiniseko ukuthi nangifika kubaba ndawo ngicela ukudvudvuta. Nangifika kubaba and lokwehla kwalo mdvudvuti bekufanele ngabe sekusitshelile thina ukuthi Jesu wafika kubaba ngoba phela umdvudvuti umoya oyingcwele wase sowuyehla. Telling us ukuthi kwafika Jesu wasilungisela but sine challenge lelizulu line challenge yebantu labangalikholwa livi laNkulunkulu. Esikhathini letimatima njengalanta namuhla. And ke indzaba ye trust bazalwane question encane kufethu ubuye kunakwethu kwalamhlabeni akusisebenza nge trust kuma relationships ethu lelengane ezulwini kukumethemba faith in God nakutiko longangatiboni ngemehlo akho enyama uthi ke ubhalwe eBhayibheli nakakhulumelile uNkulunkulu kwaba nabantu abangalethembi leli vele embulwa uNkulunkulu le relationship yabo nabantu labo naNkulunkulu iba ngilelimanako angeke umfokotise uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa uNkulunkulu sikanye kanye bazalwane so even ku relationship yasemhlabeni nangabe uke waba relationship waba relationship nemuntu lothi nawusukhuluma into ukuthi utamthelela eh, ibhaluni kusasa hawu wena hawu wena nawusutamnikisa eJozi nini nini hawu wena we le relationship leyo singavumelana nini nawe ukuthi ayisimnandi kulolo khulumako lothi ndakise eJozi abasho mbamba lwaseJozi but lolo ngale kanjani angayithembi lenzani lolo khulumele ukuthi ndakunikisa eJozi akuphathi kahle ukuthi lo muntu akayithembi ngani uNkulunkulu engikhulumayo so that is the same thing le kaNkulunkulu manje ke uNkulunkulu une challenge lethi ngoba nangabe ufuna umfowethu uphumelele lokuthi abantu baze bangamthembi ukuthi yinto lavama lokuyenda lokuthi nakathi ngawuyisa le bese akabuyisi nakathi ngawuphatha lokhu kusasa bese akaphathi ugcine sekwakhekeke ukuthi kunje lo mzalwane akathembakali manje uNkulunkulu nakahleli utibuta ukuthi labantu abendalo lokuthi nakhulume livi lesuka kuNkulunkulu bangeke balithemba leli laNkulunkulu Kukhona yini labangakuphosha bathi uNkulunkulu khumbula phela wena eminyakeni lophelile. Wathi wangasendi. So that is why the Bible ngeke umthokozise uNkulunkulu without faith because therefore ithi nakathi uNkulunkulu kulesikhathi lesingukuthi kutawenteka na ungakukholwa lokho. Hallelujah. Amen. Ngalelinye ilanga khuluma Jesu in the book of Mark. Uthi Jesu ukhuluma nebafundi bakhe empeleni kuba lilanga lelidze ashumayela emkhunjini. Nasacede lokushumayela from that exhaustion yalokushumayela nebantu lasebavile usuwathitha Jesu uyaphila abanye bayamthitha ngala abanye bafuna ukuva inshumayelo yaJesu konke leso siphithiphithi leso lithi ke iBhayibheli ethambama noma kuleyo evening yalapho uthi Jesu kubafundi bakhe let us cross over to the other side. That's a word from God. Hallelujah. Let us cross over to the other side. And from that exhaustion yale nkonzo bekakuyo Jesu, lithi iBhayibheli nakagibela la mkhunjini. He went endzaweni lephansi to rest for umsebenzi bekawile balise iBhayibheli bamthatha kude isikhathi asithola sekusuka la ayojika somewhere to freshen up and everything lithi as he was kusho ukuthi nakasuka lapha ekushumayeleni nje kwathiwa let's cross over to the other side and then ke nakarestile Jesu lithi iBhayibheli umkhumbi la iqala ihamba lapha kube nomoya omkhulu ovutelako bazame bafundi lapho babathi amandla ayakhishwa umoya okhombisa kuba nemandla kunabo to the point lakhona babona ukuthi athi kuphila kwethu sekusenceceni manje. Haleluya. Nabasuka baya Jesu bokhala ngokuthi Nkosi wena awunaki wena kusho ukuthi nesifa. Lithi iBhayibheli wavuka Jesu. Rebuked the wind noma the storm. Nakasuka lapha kule storm turning to bafundi bakhe. Ufike nakhona uthethiswa Jesu ukuthi nina nibangelwa yini ukubade kukholwa. Yeah. Oh Jesus. Hallelujah. Kunake lokuthi labantu labawasebenza lapha lesimo sasesikhombisa lokuthi no lempilo yalabantu vele ingathi ithathwe kubo la. But Jesu nakavela uthi ninani ukubade khona. Faith in the word. Lelikhulunywe kuJesu let us cross over to the other side. Lokusho ukuthi Jesu umangaliswa ngokuthi ubani ukuthi lokhulume ngekuba under the water noma under the river ngoba nakukhuluma mina ngisaya kuyawulala se let us cross over. So into lekwatisa Jesu akusiko ukuthi abakholelwa kulamagagasi kunokungakholelwa kulamazwi lekwakhulumile ukuthi let us cross over to the other side. But now nakuvela timo letivumbukako so worried empilweni yakho ukuthi ngabe uthi ke Jesu nakuqala ejeni uthi ke Jesu sizawuphelela emalini na akasho let us cross over so indzaba ingakholelwa evini laNkulunkulu iyo lena Jesu avuke lapha seka acetha khutha kanje kuye nakulapha ukuthi nani yini ukuthi kukholwa kwenu kube kanje because kunelivi lebelikhulunyiwe kubo kwaba ne-expectation ukuthi nasakhulumile Jesu mthathe egameni lakhe uya crossing over liqiniso ukuthi emkhathini wale crossing over utaba netinto leti tawuvuka but kuthiteni Jesu haleluya inkosi lelemsa isibusise lana la sifundza khona kulenzaba ya Acts chapter 27 si-introducewa endlumeni la nakucala kuthiwa Pawula uyathathwa kuthiwa ayovela embikwasiza eRoma lithi ke iBhayibheli hey kunanzima ukuba kule lento ifuna ethi enkulu nama centurions kube lesikhundla satholakala mfowethu sifunda ngabe nami ngiyosifunda sekwayifuna ekhulu ngoba when we are introduced to this kind of leaders We normally get good news about ema centurions. Inkosi lenemsa isibusise. Lana we are introduced ku centurion okuthiwa nguJulius. Lo wakuthiwa iyo lebe responsible for ukuthatha Paul imhambisa ufike eRome. Hallelujah. But naliqala nje leli verse lapha icela Paul usiboshwa lana kathathwa khona. Naliqala nje lithi lendvuna yakanemusa kuPaul to the point yokuthi athasiboshwa imvumele ukuthi you can go and spend time with your friends. Lapho nje ngeke sibe solo sikubophele esigodlweni noma sibe solo sikuphatha kabuhlungu. You can go and have fun with your friends. Iske wamphatha ngemusa lo le-centurion. Na ufunda iBhayibheli kunalenye i-centurion lekuthiwa kwakuCornelius. Indvuna yokuthola 100 nayo elithi iBhayibheli lokhu loyo iminikelo yakhe yakhulumela uNkulunkulu e-centurion. Naqala kwehla moya ongcwele kubetive weqala le-centurion. Yeah. Cornelius. So nama centurions ngathi akunento lemnanzi lapha e-centurion. Funa wonke umuntu ujabulise sebo 100 bakhe, 100 bakhe adibeke indvuna yalelo muntu. Lenye icentury lithi iBhayibheli ikhuluma na Jesu igulelwa umntwana wayo ithi kuthi uJesu uyathi ngine challenge manje lemuva ekhaya. Icentury. Uthi Jesu hayi kuyafuna ukuthi ngifikele endlini yakho. Uthi hayi Nkosi athi khathaza. Awu Nkosi yami. Ngoba icentury ikholo levini ithi ungakhathazi. Ngilala la ngisebenza khona ngisebenza order. Kunebantu abaphasi kwami kunalaba ngetulu kwami. Nangithi nje kuphela sotshale la wodala. Yet nangisasa lelijika nakafiki nami ngivele lijika. I understand authority. Yeah. The authority akambiki ngesilani lo muntu ukuthi buya la. Ukhuluma igama nje athe kunikele abantu babo. Yes Lord. Achamuka. Hallelujah. Uthi ke Jesu, wena ungathikhathali ngifuna kushiya umsebenzi wakho lo busy ngawo la. Send the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. Wathi themba livi laNkulunkulu. Uthi Jesu ah kukhona lokunje uyaqala Jesu uthi kunemuntu lo longameli ukuthi ngize ngiyofika kakho ngize ukuthi uthi yethumela livi. I understand the power of the word. Asinakabhala Psalms 107:20 athi bakhala kuJehova wabeva uNkulunkulu and then he sent a word and healed them. Kube nebantu abathembayo livi laNkulunkulu. So the centurion mina siyabathemba nje uyathi hayi Nkosi. Ungazukuhluphe ngiyofika kami. Thumela ligama. And Jesu wenta lo according to the level of faith yale centurion. So ngithi labantu laba banento lenhle manje abayendako la laNkulunkulu basifikise endzaweni lebe singakacabanga ukuthi singake sifike kuthi. Hallelujah. But because for a person lothembako livi. So lana ke we introduced to now Julius kuthiwa akathathe Paul amwedisele eRoma. Inkosi lenemsa isibusise. Nakamthatha Paul batawuwelela eRoma lithi ke iBhayibheli la endleleni yekusuka la labe basuka khona baye eRoma batawuhamba ngomkhumbi babathatha from one ship bahamba sigatshana base babawentela kulomunye umkhumbi lo wokuchamuka eGibhithe lothe umuntu abathatha ke nawo uyofika nawo eTaliyane but la ndleleni kuba netintfo letentekako lokudzinga ukuthi sitibuke lamhla emini nasifuna ukukhuluma siconze kahle indzaba yekwethemba livi laNkulunkulu. Uthi Paul basahamba ku Acts 27 ngalomkhumbi ngoba livi laNkulunkulu mhlawumbe singakathi la Paul akusho ukuthi livi laNkulunkulu silithemba ngalesikhathi athi uNkulunkulu shall be well with you. Yeah. Then you feel like yeah. Shall be well. Yeah. Lesinye isikhathi livi laNkulunkulu will be giving advice. Amen. Inake le nto le. Amen. Because ayihambi ngomgomo lofanele. So Paul is an apostle. Uthe asiboshwe he was a servant of God. Nceku kaNkulunkulu. Lechumana nabo naNkulunkulu ngesikhathi sonke. Lithi ke iBhayibheli nabatawushintsha lemikhumbi basuke kulo bagibele kulo bese bayantshweza ngale iBhayibheli leswati lisho njalo. Uthi Paul kule centurion uyati emelele addressing him but in the presence of all the men. Uthi madvodza uyathi ukuthi lolu hambo lwethu selibeka intaba ingodi kithi lolu hambo nakule mithwalo lesiyithwele la. Mina bengingathi asingasaqhubeki nalolu hambo kwanyana going to Rome. He's giving advice because let themselves proceed. And ngesiyathi thina ukuthi this man akakhulumi ngeke-understanding ngengcondo yakhe. Umuntu loxhumene kahle naNkulunkulu. Lithi iBhayibheli le centurion ayizange inake inkulumo yaPaul. Yalalela inkulumo yalaba asolomkhumbi le centurion iyefika nayo. Siyakhumbula ukuthi akusiwabo lo mkhumbi. Lo mkhumbi was coming from Egypt to Rome. So bona bagitshetwa la kunebashayi bawo lo mkhumbi. Naba responsible for lo mkhumbi. Yena ujigibelela nemasotsha akhe naletiboshwa takhe. But under the authority of laba labachuba lo mkhumbi. Uthi ke Paul le ndlela yethu manje ikaba nengodi kithi. Mina bengingathi asihlaleni la singasachubeki nale jele. Bayifungatile bavumelana ukuthi no we need to continue kule trip yethu. Khathana ukulive la uNkulunkulu setsinte sekunebhodi kule ndlela sifuna kuhamba ngayo. But now bayineglect i-advice yale bhodi uNkulunkulu akayibonako embili. Bangeke bamlalele. Hallelujah. Lithi iBhayibheli basuka lapho bachubeka nale journey. What was the assignment? Because ufuna ukuthi sikubone lokuthi kunema assignments uNkulunkulu akasiniketa wona. If the assignment was to you, Take this prisoner Paul or prisoners nalalamanye, take these prisoners to Rome. And that is the assignment. Hallelujah. Ngeke yona uNkulunkulu. But lithi live la uNkulunkulu emkhathini walokusuka lavini la uNkulunkulu nale assignment, kunetinto letitawenteka la mkhathini. So you need to be sensitive to the word of God, because uNkulunkulu tathi khatha lokhu, you are on the right track moving from here to Rome, but now you are advised ukuthi yideleye le movement yakho because kunengoti lekhona kulehamba. Athi ke umuntu longakholelwa evini lekulalela uNkulunkulu, uthi ke uNkulunkulu sisuka nathi le siya eRome. Hey, lalela, sekunengoti kulohambo lolu eRome, and uNkulunkulu akasho ukuthi ungasayi ukuyisa Paul eRome. Uthi there should be a delay kulolu hambo lelisuka ngale kuya eRome. Hallelujah. What normally happens ke, one, nangabe bangakahambi ngekhani yakhe, unalevel leyabamba lamasotsha lawo, kube bekungathiwa asibese ngemadolobha lesiwatiko alathi tanenathi, nangabe lo mkhumbi at the time ulapha, nangabe waphuma kuleli gede lifike lingala kuthiwa ngalavumisa, yayibona le border le la mkhathini wale ndzawo, nasuka lapha kusibali sowule ubhekele kubo Big Bend, tindzawo letingasathembisi kahle lento ngemathanga la between lo Big Bend nalo lavumisa. Hallelujah. Baba lavumisa kuhlahla bese akuthembisi kahle lapha nasobhekane kalavumisa. So into leshaya lamasotsha ngina into lethi, what is the word of God? Lawa lasifika uNkulunkulu, delay le purpose kahle. We are going to Rome as per the instruction, but you need to delay them now because there is a problem la isensawo uNkulunkulu kule journey. Bese lisikele live laNkulunkulu laselukile, kube neminako lebakhona laphilweni yalomzalwane leseyenzelela le purpose now, because la lithi iBhayibheli bashaya sibeke sibona le example yethu, bashaya ukuthi lo mkhumbi ulaka lavumisa i-winter ithatha 3 months laka lavumisa. Asiwuchuba chube lo mkhumbi utomanje ube lapho Richards Bay, uyabona, sabe seke nasekwenziwa winter ke, sesichithe lo 3 months e Richards Bay, because now Richards Bay is a city lelingathi needs, uyabona, material things, right? Sesikhona sesawubona lehle sithenga mos mamall compared to nangabe lo mkhumbi uma 3 months kanavumisa. Wow, Jesu. Are you following me? Yes, Lord. So into lebashaya ngoba i-advice ethi they delay the journey, but now babuka bona ukuthi navumisa sawuthengaphi la, sawubukaphi khona ndzawo tekulala, asiwuchuba khube lo mkhumbi. Simbathafa sekangcolwana khona uthi no, le journey sokusuka nje la iyembili sitaba nenkinga nje. Bangetheke bamlale lapho njalo kuwena nawe uNkulunkulu nasakutshela ukuthi yathi ukuthi ngiya-understanda mina ukuthi wena uthi usuka la uye emshadweni la uyakhona because nemsayisa ukusiza, but the purpose is right, ubitelwe khona futhi lapha, but delay because now le journey seyifuna kuba ingodi la kuwe. Asimane siwuthi into yemuntu lomubi angathi ukuthi ndawo. So now they were paying attention kule location kusemkhumbi nasumisa la 3 months. Hayi, singababhodi la uNkulunkulu afuna kusumisa khona, asigwedlele thine siumise lapha la siba ngathi khona kutaba ngcono nasesisenzaweni lekathi. And the trick leyo yemuntu yasathana, ngathi umlomo akalungi, yasathana ngifuna kudukisa abantu abasuse endleleni uNkulunkulu la kababitela kuyo. Lithi ke iBhayibheli ekubeni bangamlaleli Paul, bawuthi izwi lomkhumbi lo moya nawucala uvumatela ngalana khulunywa khona sejeni ngathi ifuna kudakala. Bavumelana hayi, sichubeke. Kwaba ngazuthi lo moya uyathula lo Exodus 7 lesikhuluma nathi kwakhe, kwaba ngathi lo moya uyathula. Haleluya. Uyabona, nawuthatha i-decision against advice, elanga lolithatha kabuya uyibone ngathi no, alayile labantu laba lokuthi basi bafuna ukubonisa ngento yangichubeke angithi, because lo mubi unendlela yakhe kwenta ngathi wena u top of this particular matter lokhulunywa ngayo. Lithi ke iBhayibheli lo moya waba ngathi uyabavumela. Etinhlitweni tabo bacabanga ukuthi sesiphumelele manje. Bayicala le journey. Nabacala le journey, lithi iBhayibheli wavumantela umoya lomkhulu lapha. Lomkhulu athi Paul to the point la khona bagwedli balomkhulu. Bagcine bangasakhoni ukugwedla lomkhulu. Base bawuyekelela kulomoya. Yo. Lo moya sale uwubhekisa lomkhumbi nala la ufuna khona. Hallelujah. The situations lofuna ukufaka konke ngingalaleli live la kuwo. Nasengathi uNkulunkulu uthi Yeah. Which is my purpose. So once wafuna ukuthi move wena past the delay lebekwa uNkulunkulu utifake endzaweni la khona ude mandla ekuyicontrola le situation. Ngoba lithi iBhayibheli lo moya wasewutithathele lo mkhumbi athi baba bawunikela bona bathi hayi masathi sigwena sisawubhekeke lo mkhumbi uyale. So vele seyikasida. Asiwuyekele lo mkhumbi. Usuhambe ngale ndlela lofuna ukuthi uhambe ngayo inkosi lemsayisibusile. So ngithi ke mina once you neglect i-advice yelive laNkulunkulu utifaka esigabeni lapho khona utawufika entweni losode i-control over. Njengalokho esebangenile bawuyekelela ke umkhumbi ekusebenzeni kwemuntu lo lomubi lobadukisayo going against the word. Into ke leyinekako bazalwane, once wena lo le journey yalabazalwane laba one seyiba delayed nyalo, hayi ngalihlelo laNkulunkulu, because kube beba nje mamela losika njengoba livi laNkulunkulu lisho, ngabe abatikhanzanga sekufuna kube nema resources lababalahlekelako labazalwane, ngekuthi uvumele utivumele ungene ku situation lode manje thiwayo la selithi khona iBhayibheli nasebangene la kwafuna ukuthi lo mkhumbi eziwenda lesiphithiphithi bese kuba netintfo labatiluzako nabazalwane kucala imithwalo labayikhele. You understand? Yeah. Letintfo lohloliswe tona uNkulunkulu, once watifaka situation lonke i-control nayo, you will be forced to offload those things because utawuva ngazuthi sengiyinto letisiza lokhumbi nyana kwathiwa akwehliswe tintfo tilahlwe phasi, giving the devil isikhathi to deweaponize you. Akusale kukhipha nalo mhlawumbe ngiko lokwenta ngidonseleke phasi. Haleluya. Ngetulu kwekukhipha imithwalo lekhambo lethwele, utawufika sikhathi la utawufuna khona ukuthi nalomkhumbi encenye le ekhaya engala yiyo lebese yenta sidonsele kulo moya usidonselele. Even the ship of faith yona mathuba. Kufika isikhathi lapho itakunahlekela khona because songene endzaweni lode mandla etikwayo leyo ndzawo leyo. Inkosi nemsa isibusiso. So ufuna ukuthi sigaze singabe uNkulunkulu asekhutha ukuthi ungasathephi into the place sekunengodi kuwe. Khona leli laNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu njengoba sesiqala kuningi laNkulunkulu ake wafuna ukulaya khona wena. Asimfake lapha kulombono uNkulunkulu akakwenzi. So sesifika nini lapho singasathembi leli laNkulunkulu angalikhuluma ethi impilo tethu. Hallelujah. Athi Paul nawufunza lapha kubo 20 athi lenye into leyabalahlekela nabaqeda kulahlekelwa kule mithwalo nalomkhumbi sokuqala kuhleshuhleshula lapha nalapha, uthi one other thing lesase siyayilusa thina for days, uthi Paul, it was light, bese kude light la besihamba khona sekumnyama sesingasadadi kuthi sesendani. So once you start losing the thing uNkulunkulu athi kuwe, once you start moving to losing faith, now you are going to lose it in Christ himself. Phela Jesu uthi John 8:12, "I am the light." So bantu labathole mina baduke kuthi ke Paul le ndlela lomkhumbi lebo sofike kuyi bese singasaboni sekude la sekude source of guidance, sekude source ye direction because sesingene into a place leside i control over. So once you allow yourself kweca livi laNkulunkulu selikuyaletile ukuthi ungachubeki nale ndlela le, you will come to a point lakhona you lose even the light what will guide you. Nasesekangekho uKristu empilweni yakho. Athi ke lo mpostoli asibambeleleke kulesivumo leso, because once we do not follow lesivumo sethu, sangasahold on kulesivumo sethu, we will find ourselves here walking in darkness. Where are you going? Uyaphi lo mhube pho? Naye sekuthi lo wathi kuthi siyakuphi? Sekune disorder le mase, because kude lo sathi ukuthi sibhekelele noma sibhekelele. Everyone is lost. There is no light, there is no guidance, there is nothing. Athi ke Paula, sathi nase sifike kulesigaba leso sekuthi sesilahlekelwe kule tiko lethu, the next thing that we lost was hope. Sabona ukuthi no, we are not going to make it. Oh my dear. Yeah. Hallelujah. Sase silahlekelwa nalithemba lempila. You allowed yourself to tap into the atmospheres Lord control over, noma lo akalungiselelwa uhamba kuwo. Awulahleka nje ithemba lokuphila. So uthi ke Paul, sasa sesibona ukuthi hayi man, lendzawo lesesikuyo lena, we are not going to make it. Kwasekudingeka umuntu njengoba ivela le ngilosi kulaba abantu abafundi lapha kulo chapter 19 bakahle, ngoba le ndlela yokwakethwa ngayo yase different from nakathatha Jesu waboshwa makedlamini, ngoba nakaboshwa Jesu they ran nakasayobethela, but nasathathwa Jesu, lithi iBhayibheli basuka lapho sebadumisa, sekumnandi, because lento leseyenzeke yenteka ngesikhathi lesifanele. Bajabula kakhulu ukuthi ah, lokwanyukile, sijabule kakhulu, sihamba siyoma la kuthiwe asime khona inkosi nemsa. So now they needed a man lo tawuthatha i-position of leadership lapha emkhunjini, avuse themba, because nase bathi they have lost hope. Bathi uyavumbuka Paul kuverse 21 nalamagama esingawathandi, athi, "I told you so." Nangaba nje losho lamagama lawo bese uxakekile, funa kuba khashane nawe, ngoba ngahle kube nento lemehlelayo. Uthi Paul ku-21, "Madoda, kube ningilalele lemva nachaza lenzaba yokuthi asingachubeki nale journey, but because aningalaleli, now we are here." Kunenkinga lesikuyo, kungalaleli livi laNkulunkulu. Nakakuyala uNkulunkulu ukuthi ungayenzi into angayingoti kuwe, ibe ingoti nakulokuthele, because lokhu sitepilasi kudeposit into letinkulu lakithi lesike sakhuluma ngasemva. So we need to safeguard those things, but if ungalaleli livi laNkulunkulu, you will find yourself usesimeni esinjengalasi. But nakavumbuka Paul uthi akuba losikube ngilalele, but so izindzaba lethi akuphinde ngimqinise lokuthi ingilosi yaNkulunkulu ivele kimi ebusuku. Awu Jesu. Yakutshela ingilosi yaNkulunkulu ukuthi kude kusho umuntu. Hallelujah. Amen. Inkosi lenemsa isibusiso, kude kusho umuntu lokhu akufana. Why kungabi umuntu bantu bangakalaleli ukukhuluma kwaNkulunkulu? It's now a matter of the purpose. Uthi where Paul is moving from here is going to Rome to appear before Caesar. So now uNkulunkulu sotikhaza funa abuye la atolanza ukuthi akubede umuntu olahlekako la, because kune purpose nemini. Yikuhamba kwaPaul ofike eRoma, afike kwaCaesar. Hallelujah. So ingilosi igcinisa ekuthenini akathi ukuthi udulo lotawulahleka. And Paul uthi, mina njengesebenzisa uNkulunkulu ngiyayithemba lenkulumo yalengilosi, ngoba uNkulunkulu uke wakhuluma kuPaul asejele, Acts chapter 16, athi, "Paul, njengalokhu sokufakazele mina la Jerusalem, kusetawuba nesidingo sokuthi ucine wena uma esibizo, ngoba kusafuna uyongifakazela naseRoma." Losho ukuthi uyazi ukuthi vele lo Kristu lo wasikhipha nakule tilongo lena, nase appearishe before me, wangitshela ukuthi no one will die. I believe those words. But nangabe uNkulunkulu tawukhuluma emagama kusikude lo dakufa, singeke sawethemba lamagama lawa akhulumile. Now futhi incwadi ya Second Chronicles 2020 ikhuluma indzaba yokuthi asikholwe ngemavi lakhulunywa kuNkulunkulu, then sizawuphumelela, because uNkulunkulu ukhuluma tintfo lena ulethe la ulethe ingqondo yakho, ungacabanga ukuthi hayi, kambe uthi uyemphila ubhekene nempi nemanje, bathi uNkulunkulu lokusakwaya ya lokusakwaya, we need worship, we're going to worship. Inkosi benzi mina kunephi lentamo. Hallelujah. So if umuntu longakholwa ke kulabantu lakhuluma ngoNkulunkulu, you will find yourself uthi nje lukusakwaya ulungisa. Because you feel like, ah, uNkulunkulu avele nje wathi go. Go kanjani waphela lapha sikwazi kunetingcinamba le lisimba laNkulunkulu lohamba. Hallelujah. But we need people, no, we need bazalwane nabatawukhona kulethemba likaNkulunkulu. Kuze badle ukuthi uNkulunkulu nasakhulumile. Lento uNkulunkulu lakhuluma ngayo kanjani takwenteka. And into lesimanga ithi kulendzaba lo 2 kulo Acts 16 nakathi nayicedza le ngilosi verse 11 ukuthi cinga iPaula umesibinzi ngoba wena usokufakazela Jerusalem kuyafuna uyomfakazela naseRome. Verse 12 lithi kwase kuba nesizulu manje bekumbulala Paul. Manje isibindi Paul, we are going to go 12 bakhona isizulu ukuthi Paul akabulawa and lelizungu elithi kwabhalwa nje kwathunyelwa boKefas ukuthi abamtshele ukuthi abamthumele Paul uyabitwa kunenzaba lafuna yofakaza ezumeni lokumbulala kanti livi selithi ke aphiwe wena uyofakaza eRome. Haleluya. Nalana lana sifunza khona lithi iBhayibheli ekubeni Paul abaqinise ngalenzaba yokuthi lotakufa lesintombazana sithule asashido Paul, no, don't worry, no one will die. But the storm continued. Sashaya ngemandla lamangalisayo noma lelivi lekhulunywa Paul ukuthi Paul ngeke sife, but akuthuleki mosi la lithi live la Nkulunkulu, no one is going to die. Kuthi ke no one is going to die, how wabanjani sekungale kuNkulunkulu lo, but ukuthi umuntu lawethemba ukuthi lo nkulunkulu sathi leke kude ulotakufa noma ngabe lesimo la embikwami asikhombisi ngale livi lakashido uNkulunkulu. Ngiko sibesa nakulepha kuJoshua ukuthi noma beyiphi beyita ukuthi besimo kuthi ema 45 cities ema walls aseJericho ukuthi go around, sing. It is the word of God. Lidzinga umuntu lotawukhola ukuthi nakathi uNkulunkulu kude umuntu lotakufa usho lokho nje. Inkosi lenemsa isibusiso. So now lana sifunza khona labazalwane nakhona lo Paul lobatshelele emuva ukuthi asingachubeki nale jeli bangamlaleli bachubeke nakabuya batshela ukuthi kuthi ulotakufa la still bevakaze nangabe umoya uvuatela ngemandla, we should find ways. Lidingo sethi ke kuthi ulotakufa funa sibone ukuthi ema-anchors emkhumbi singajuba ngakuphi singawusekela ngakuphi umkhumbi because we do not want ukuthi sithole sesifile. Lithi livi kuphi lotawufa bowungagadza ukuthi sale labantu bagucuka basepho ngathi unembono nalenzaba wena yini singasagayinwa nguwe sale silalela wena ukuthi yalo uthi uNkulunkulu asendeni nyana uthi uNkulunkulu, but no, you are in a ship with people labangakholwa live laNkulunkulu. Haleluya. Ngisho uNkulunkulu sakhulumile bafuna kwenta ngendlela engasiyo le leyaletelwa uNkulunkulu through the servant of God umuntu lolivako live laNkulunkulu. So bafuna ukuthi kube nendlela yokuthi thina singentani, what can we do? Amen. But Paul uthi nabasacabanga lenzaba yokubaleka sebatsheliwe ukuthi uphi umuntu awusinza but abakholwa sibatawusinza sebakhala isizunge nyalo lokho ukuthi no asehle thina kulomkhumbi asijabulile sibashiye lapha ngemuva. Uthi Paul kule centurion uyati ukuthi thina nawe lapha sigibele la sicela ilift wena uyivuna emasoja ngento yahlamba uyakwati esoja no but uyivuna emasoja mina ngisuka le kwendele emathendi ngivele bengiteka ngani nekushayela nemikhumbi. If this man jump off the ship, we are not going to be saved. Hallelujah. Paul uthi nakathi uNkulunkulu uphi treasure akathi uNkulunkulu we are going to host a revival and the revival. It's going to be success, going to be successful revival. That does not mean ukuthi man should now neglect his responsibility kulo msebenzi waNkulunkulu awushoyo. So Paul here is saying, mina njengaPaul, nawe njengendvuna, awukwati uNkulunkulu. In as much as the word of God lithi they we are not going to die, but letting labaqhubi balomkhumbi ukuthi babaleke, you are putting everyone in danger now. Ngeke sinze if sebangekho lapho. That is not what God said to Paul nakamtshela ukuthi good lo ntangufu, but Paul understood ukuthi le providence yaNkulunkulu ayisho ukuthi sale singasanaki, because uNkulunkulu uthi no one is going to die. So uNkulunkulu ume example nakathi uNkulunkulu the revival will be a success, it doesn't mean ukuthi wena nami we should now offer. It doesn't mean ukuthi we should now sihlale emakhaya singa-attend ukuthi uNkulunkulu should be a success. U-understand ukuthi uNkulunkulu wente udeliver imana, uNkulunkulu bebe singabekisa, but it still calls for a man to leave his house and go out there and collect mana ayilethe inkosi yomsayisisizo kule salvation lembulwe uNkulunkulu. In as much as salvation ibhekiwe, it still calls for a man ukuthi abone ukuthi, hey, mina ngonile, ngashane la uNkulunkulu atisonzete kulesindiso yaNkulunkulu. uNkulunkulu angabeka ukuthi you are not going to die, but if you let labaqhubi bemkhumbi to go, then there will be problem. So Paul lana usifundisa lokho ukuthi we should not take uprovide kwaNkulunkulu as a way yokusikhipha thina kwi-equation. Haleluya. Labaqhuba umkhumbi abaqhubeke bawuchube umkhumbi ngelwati labanalo. uNkulunkulu is going to intervene kule office lokulo wena noma ngumchumbi wemkhumbi and give you knowledge and wisdom lengxenye bonke yona itona, but we are still occupying the position uNkulunkulu akubeke kuyo. But once you run away from the position, you are putting all of us in danger. Because they themselves will see. So that's why Paul asked, don't allow those men, ngoba nabo kunenzima lokufuna ukuthi bayidlale ukuze ukuthi sifike la kufanele ukuthi sifike khona. So except these men bahlala kulo mkhumbi, we are going to die. Usi-expose ku-danger. We cannot be saved without labantu abafanele bachube lo mkhumbi. Haleluya. So that is why Paul kwaba nesidingo sekuthi ababuyisele kule ndzawo. So uNkulunkulu, bazalwane, nathi as a church namuhla usibikele endzabeni ukuthi nasakhulumile nje live ukuthi this is what is going to happen. One, we need to trust or have faith in the word of God. Sithi nasesibe nefaith kuleli laNkulunkulu, bese sesiya uNkulunkulu siyolalela ukuthi thine ufuna ukuthi sidlale inzima lethini ukuze ukuthi lo mkhumbi ungasicwilisi as the word selikhulumile. Ngoba nangabe uNkulunkulu afuna kusebenza umsebenzi wekuvusa Lazaro, udzinga abantu abatawendani suselitshe. Udzinga abantu abatawusebenza lana ivesi esingene kulo kwivesi lefile ukuthi konke bathatha sikwende sitakwenda. Ukhuluma endzaba ukuthi ningakaconvert mina, I need men labatawukhe imali bagcwalise la. Bantu abangeke bathi, hayi, le provision yaNkulunkulu seyilungele, hayi, siyasesibile kutawu futhi into eNkulunkulu oshadiwe. It shall be well, but it needs people labatawuthatha inzima yabo bathi, thine singinalabantu onikelela lo msebenzi, thine singinalabantu awu-attenda lo msebenzi, thine singinalabantu abatawukhulekela lo msebenzi. Thatha lo Nkulunkulu sathi it will be a success, but it needs people. So Paul ulapho wavumela amadvodza abaleka kulo mkhumbi, usibeke ngotini. Luckily enough, la madoda, iBhayibheli lithi akehlanga ngalesikhathi bebafuna kwehlanga. Sasadedela le mikhumbi bese kayihlisile. Yathi ayihamba. Sesiyamuva siyaletela kulokugcono. Base bayahlala. But people labangamthembi uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo mkhumbi ezusonzela kuvakala ukuthi hayi, ngathi so approacha indzawo lengumhlabathi. Amen. Amen. Now sekunelicebo lelisha nyalo ukuthi no, iboshwa azibulale tonke. Bona basinzile emkhumbini, sekufuna yena usale babulawa ngithi 276 men sale sibabulala ngoba bangahle nasesenze babaleke labantu. Why do you want to kill us now? Because sisuke la kuthiwa siyakuphi thina? SeRome. But nasesisinzisiwe la, ngathi sekubonakala ngathi hayi, sesi-approach ground now. Kill them all. Ithi they But you don't want to listen to the word of God. You take from the word of God, now come to us. Kanti nawe siya eRoma. Kuthi nje siya eRoma, now you want to kill them. But the centurion yavela yathi, No. Nyalo bantu abakwatinhlanga." They should swim. Silapha kulesiqhingi saseMalta, bantu abakwatinhlanga. Those that angakhoni ukuhlamba. The instruction it's as long as they're in the ship, we're not going to die. Abathole noma ngasothola ini lamkhunjini. Take them, abawukwazi ukuhlamba. Thatha iqephu lemkhumbi. Anything ongayithatha ekhunjini. Because when you are in the ship, you're not going to die. People labalalela kini, the centurion was aware. So, nasila, we are safe here. Hallelujah. But when the problem, waba netinto letifuna kuhlangana nawe ngco, head on, face to face, you want to jump ship. That's the problem with you. Once you are outside of the ship, you are going to die. Because live it's the nasila. Ngeke size sife. So noma ngabe awukwazi ukuhlamba kulama problems lobhekene nawo, just do one thing, remain in the ship ke, ngoba phela uzawuthatha etinye indzaba nje ukuthi letinye tinto tifunwa njani. Remain in the ship. Then you will be saved. But wafuna kwehla la kunjini, we are going to lose you. So nangabe kuyikhatha, nangabe kuyi-habit, angazi igama lelingalunga lapho, when you are faced with situations, when you are faced with difficulties, remain in the ship. Hayi lento ukuthi kwaba lento libhekana nawo usedweni esonveni. What hope do you have ngalesikhathi ungekho la mkhunjini with the others? Utawehla wedwa, usuke wedwa. No, remain in the ship, because la mkhunjini lala la sikhona khona, they are leaders. Kunabo Paul balomkhumbi, noma ngabe they are not driving, but they will get a right message for you in the ship. Noma ngabe akusibo labachuba lomkhumbi, but now lakhathi within lomkhumbi, you are going to be saved, because sizakusho thina ukuthi no, salele udedela lomkhumbi, asibhekelele. Uqiniseke ngala awubhekelele lomkhumbi, because ithi iBhayibheli nase-approacha lesihlenge saseMalta, kwase sekubita ukuthi bawusethe ngendlela takhona, kutsale uya lapho. Yebo, wona kufike waphanda ezibhayibheli lashilo kuthi the ship yona itawubahladela, but la kini nini utawulimala. Hallelujah. So batawukhona kugayida ngendlela le, noma ngabe wena ungutela amandla lapha kulama prisoners lama 276 men. Some people kude kugalela abafaka, asiva bakhuluma, asiva bagwedla, but they were saved because they were in the ship. Kunetimvuna takhona la letafike tiyicondzise lecolo, but once you jump out of the ship, you are not going to be saved. So mina ngifuna ukunxusa ukuthi whenever you are faced with situations, make sure you are in the ship. Hallelujah. Because you are going to be saved. Bese sesigcina, uNkulunkulu kunendlela yakhe ukuthi ipurpose yaNkulunkulu iye manje. If Paul funa appearishe eRoma ebukwasiza, funa kwenziwe indlela ukuthi Paul akaphile Paul, because uNkulunkulu ufuna ukubonakalisa eRoma. Lithi iBhayibheli nawuphahladeka lokhu, bahlamba labahlambako, bahamba ngencethu lemkhumbi, labahamba ngetincetu, balenda endzaweni yaseMalta. Bese lithi iBhayibheli balenda abantu laba banemusa kubo, baba nani, baba nemusa kubo, divine helpers babavusako kuNkulunkulu, people who follow the instruction though. Because if wena wajamba ship a few miles emuva, so wena you died lela wajamba khona off ship. But people labalalela uNkulunkulu ba remain in the ship. Lithi iBhayibheli balendela eMalta, kwasevuswa ama helpers, divine helpers laba nemusa kubo, bababasela imililo, kwaba mnandi, kwaxoxwa. Lithi iBhayibheli kwaxoxwa lapha, kujajuliwe, oluka bodokotela balapha abantu balapha eMalta, kwaba nempilo nje levuswa uNkulunkulu ukuthi no, nasele lobusika sekudakuchithela la eMalta. Phela bona yabi ikhona, ithi iBhayibheli bayekubeni Paul athi abadli, sekwenziwe emalanga labaningi bangathi bathi nasebadlile, then they offloaded everything. So sibona le don't have. Kuthi cargo, kude kudla, kude lutho. But God made the way. Wasilomkhumbi kunetivumvum tonke lohamba awusekelekele ukuthi nawuphahlaka lomkhumbi nayo imali. Then you find people labahlake bamnake lasofike khona. Because ukhole kimi laNkulunkulu. But wafuna kugwedla ngeyakho indlela. Yakwenjunayo. Hallelujah. So invitation yami lapho nje. Kuthi noma sekwenteka anything leyintekako. Khumbula ngenzaba lesicala we have the high priest. Loncusela wena uNkulunkulu imihla nemalanga. Athi ke Paul bambelela ke kulesivumo leso wena. Amen. Wahweshi kuloko because nguloko lokutawuletha kusinza kuwe uyakuncusela lo priest uyazi ukuthi utawuthenga lana bekunaPaul sekukhuluma Paul ukhuluma necentury ukhuluma nemadvodza lachuma umkhulu the other 200 angake ngabe base 73 nasingababali laba lasebakhiphi kulendzawo badiphendele nje kuseni ugayide uthini Paul ithini centurion uthini umphathi omkhulu sesikhuluma lapha leti ndzaba wena you just in the ship they are going to decide lapha bakusekelele kahle ufike manje but as long as you are here ubambelele kulesivumo but wayekela lokho wafuna ukuzamela ngokwakho ekwendingane inkosi lena yokusayisibusiso so invitation yami lokho bazalwane sesekule nkonzo yethu ukuthi uNkulunkulu akasiside sathi lokho ukuthi lokunyuka kwaJesu kunema benefits lokude nawo kithi but you need to remain sitholakale la once wangatholakali la kulinde tonke letinkwa lama rights loniketwe wona uyawaforfeita once wangatholakali la. Sesitawubhala bazalwane. Siyabonga kakhulu iNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke kude. Ubuyele ekhaya nje kufika kwakho. Yes, Lord. Ngoba lila khuluma isitsha sakho. Ngakho-ke bazalwane, kunetinto nje nami lengititfolile la letikukule masa kutsi sinempristi omkhulu lotsabile emazulu and indvodzana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngakho-ke asibambelele kuso sivumo sethu. Hallelujah. Sivumo sethu bazalwane siyasathi ukuthi uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Sibambelele njengaloku sinempristi omkhulu kakhulu lotsabile emazulu. Hallelujah. Sibambelele khona. Hallelujah. Jesus. Ichubeke inceku kaNkulunkulu ithi asinayo umpristi bazalwane longenawuvelana nathi. That's Hebrews 4, 14 and 15. Asinayo umpristi olunjani bazalwane longenawuvelana nathi ekuthakathakeni bethu. Ngoba yena walingwa ngoko kepha akasenaso. Wangena ebupristini ngani na? Ngoba wenyuka. Wawuthatha indawo yakhe. Amen. Akusekumele sikaNkulunkulu. Amen. Inceku beyigcizelela ukuthi lelanga leli bukhona balo libandla. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Asithathe nje makhekhe ba-ethu sihambe naye ekhaya. Siyohlwabula. Ncwadi yeBhayibheli takulamlela ufike ekhaya uthi Jesu asengiyifundze. Amen. Siyabonga baba Mavuso. uNkulunkulu akubusise. Uyevanza iBhayibheli uyafunza ngempela wena lidla. Khuluma lona, khuluma live. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngiyawucela ke manje ukuthi bacele sisukume sitovala. Singaze siyone.